pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:44 na po nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. Pinapaisi sa gubos ng miyembros konsumidores kan Casoreco 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gubos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ninyo na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharining Casoreco 3 office sa inyong lugar. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, marinaramrag ka ninyo amin and welcome sa tuyang programang Bicol Connection. Abot na kitang alas 11 nin pagkaaga. Sa ulay-ulay kan mga napapanood na tayo mga nyal daw, pag-resibi kan mga report tali sa mga karonda. Salamat teknikal ang kaboyang partner ni si paring Charlie Binaobra. Sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon. An information officer tango niyan. Yaon man si Ricky Sagayap. Sa transmitter site, yaon man diman si Engineer Abby Lindon Toralio, si Chief Abby.
Yan man duman si Jimmy Gonzon. Ang sa to yung Chief SG. Maringaning de man po kita pagunas ni na uran. Huli kan raot kang panahon na BT. At sa taas na parte kang norte, agi ang sinambit ng agi ang sinambit ng bagyong BT. Kaya nga ni temporary minting kansilado. Biyahe kan mga barko sa Tabaco Port, pasiring sa probinsya kang Catanduanes, uli sa bagyong ini. Malata sa ipinaluwas na advisory kan Philippine Coast Guard District Bicol. Nadayaman mo na nila pinagtugutan na makapaglayag ang man na klaseng vessels o baroto o bangka sa kadagatan. Dahil igwa na pong ibinabang storm gale warning ang pag-asa sa Bicol Region. Pero okay man po baga magtaga oran-oran ko ta mabaribi lamang ang mga natitigang-tigang ng kadagaan huli kan sobrang lanit kan salda. Oy maray bagat kinumpirmar kan Department of Health. Digdi sa Bicol na haros 77% na sa bilog na Bicol ang nabakunahan na laban po sa measles, rubella asin man oral polio. Ini po makaliis man na isagibo asin ipagpadagos hanggang sa ngunyan ang inapod na supplemental immunization activity kan nasabi na pong ahensya kan gobyerno. Oy, arestado po daan sa rong 44 anyos na tubero na may kinakatubang na kasong panglulupig o panlulugos sa Banwaan man kan Castilla, Sorsogon. Pinagplansya na po o pinag-serve ang warrant of arrest si Domingo Espinida Lulos, soltero, naka-star sa Barangay San Isidro kan sinambit ng Banwaan. Nasa listahan pala ni bilang Regional Most Wanted Person kan Regional Office number 5. Magindigdi po sa Camarines Surbaga, pinagbawalan man na maglayag ang mga saradit na mga baroto. Maski gayo ditong saradit na pampasayrong baroto uli sa bagyong BT. Sa travel advisory po kang Coast Guard, nabawal mo na po temporarily ang paglawod o pagbiyahe kan mga saradit na lunadan pandagat. Ang mga 250 gross tonnage as in pababa sa northern coast kan probinsya. Habang pinagpapaingat po ang mga darakulang bangka pa sa darakula man ng mga alon para iwas aksidente. Magin sa Camarines Norte, suspendido man po ang pagbiyahe sa kadagatan kan mga saradit manalo na daan or mga baroto. Pinag-schedule na po baga
or schedule kan o taking ceremony kan mga bagong lisensyadong maestra o partukdo sa riyon ay inanunsyo na palan kan PRC Bicol. Inanunsyo na po kan Professional Regulations Commission o PRC Bicol na sa maabot na July 16, 2023 isasagibo ang oath-taking ceremony kan mga newly licensed teachers sa Bicol. Sigon sa PRC, gigibon ang face-to-face oath-taking sa Albay Astrodome sa siyudad kan Legazpi kung saan ang inot na batch ang manunumpa mga poko mas menos alas 9 ng pagkaaga mientras na ikadawang batsman alauna nin hapon gigibuhon. Kasumpayin kani ipig pagiramdom kang komisyon sa gabos ng mga kabali o partisipante na sundon an magkakanigong dress code kung saan papagiramdom ang pagsusulot po ng corporate attire na dapat subuot kumpirmaron mo na ang attendance o pag-atindir sa pagi po kan online o pagduman sa official o pagpa-share sa official website kan PRC Bicol. Dapat man subuot ipresentar ang o professional asin ang entrance ticket na mababakal sa Customer Service Center kan PRC Bicol. Ang PNP Bicol mga tugang nakikisumaro sa pag-obserbar asin komemorar o pagrumdom kan National Flag Day kasuod man. Mahalata ang sinabit ng aktibidad ang party subot kan katuyuan para maipaaram o mapaisi ang importansya o kahalagahan kan pambansang watawat or national flag. Sinisimbolo subot kani ang pagkamuot sa banwaan asin ang nasyonalismo kung saan kung saan po kakibat namang kani ang pagkakasararo asin ang pagkakabisto bilang sarong nasyon. Magigirumduman na minsan ng nasako asin padalagan ang nasyon Pilipinas asin ang isinagibong aktibidad kasud na ang panahon subot para rumdumon ang pagkakaigwatan ng liberty o kalayaan ka nasyon sa kolonisasyon asin pananakop kan mga dayuhan. Representasyon man po subot kani ang sakripisyo kan mga bayani nangarig makamtan ang kasarinlan. Maramduman kan May 28, 1898 inot na isinagibo ang flag raising asin ini po an aldaw kung noarin man pigmok na an inuting Republika kan Pilipinas. Samantalang hangad bampo kan sinabit ng ensya na padagos na tibayon ang kahusayan sa lahat ng kanilang ginagawa, ang pagkiling para sa hustisya at pagkapantay-pantay at ang pagpalago ng isang lipunan para sa kanilang dignidad at karapatan bilang isang mamamayan. Mga tugang nakataas ngunyan ang signal number 1 sa nagkapirang lugar gikan sa tulong mga probinsya sa Bicol dahil sa Bagyong Bida. Ang northern portion of Catanduanes, Caramuan, Vega, Gigmuto, Panganiban, Bagamanok,
Pandan. Northeastern portion of Camarines Sur, Caramuan, Garza Terena, Lagunoy, Tinambak, Roma. Northern portion of Camarines Norte, Vincent Paracalio, Panganiban, Kapalonga, Talisay, Dait, Mercedes, Basod. Likay manggiraray po kita na may raot ng panahon. Bagyang Biti, bagyang bumilis daw ang galaw. Pahilagang kanluran sa may katubigan silangan ng Cagayan. Ang distansya kani sa sentro, umatak ang bagyo 525 kilometers silangan ng Apari, Cagayan. Dara po kani ang kusog na duros na maabot man sa 155 km per hora. Yan po ang rapado pa lang kanya. Kanas duros. Karan ni sa tao asin pabor bugsong maabot man sa 190 km per hour. Mantang nagiro ini sa northwestward sa Ricasman na 20 km per hour. Asin base sa track and intensity outlook, inaasahan po na padagos. Ang paghiro kani, pahilagang kanluran na medyo maluya ang hiro kanya. Almost stationary. Kung sa aga na pagkaudto. Pasiring ini sa Partikan, Batan. Aray man po sa toya, pero at least maray ng pirmi kitang preparado. Mga G, hindi naman maglandfall ang bagyong ini. Na-interview pala ni Ate Bani, si COP. Mapaluwas na lang po daning press release sa Rabay na sa gabos ng media outlet, sa gabos ng radio station. Asin si Pading Don Hugo saro sa number 1 commentator kan FM station. Na-interview man po sa programa ni Sir Manding Sarion sa paagi man kan sa tuyang pag-iriba na si Philip Barasina. Pinag-arestar po da kaya ini si Paring Don Hugo kan mga autoridad kan PNP Iriga. Ninuli po da sa nakabadil. Aguman sana kunukan kasaro. Aguman sana kunukan agum ni Paling dun sa Iriga. Biktima. Pero sabi baga sa interview kay Paring dun, self-defense. Sa iya pong ginibo. Uli tagaro pigaano siya pinagsasakyada na may kapot dang sundang to o kutsilyo pare. Bigdaraman po da sa hospital sa Iriga ang biktima alagad ilinipat duman sa hospital sa Naga City. Baka piglipat sa Bicol Medical Center. Conscious naman siguro ang biktima. Alagad garo may tama sa spinal cord ba yun? Paring siya. Riwal pamilya po yun eh. Kaya nagsaway siya naman kahit si Paling doon. Pero ta siya naman ang sasakidaon, siyempre self-defense man po daan sa iyang ginibo. Diyan po nangyari, kasubanggi po kumasimenos sa barangay San, alas 9, diyan sa barangay San Juan, Iriga City.
Ang kalibre 45 po na badid, nasa ano naman yan, naka-surrender na sa PNP Iriga. Pagluwas da kay kan na suspect o kan na biktima, may kapot-kapot man na kutsilyo. Na-recover po ang sarong unit na pistol caliber 45 Norinco, chamber loaded with live ammunition and with inserted magazine loaded to live ammunition of same caliber. A Swiss knife and kitchen knife was also found at the crime scene, which was allegedly from the victim. Medyo mamundo man ining bareta sa parte ni kan mga broadcaster kapwa broadcaster tapo an imbilto sa shooting incident, as in nakakulong po ngunyan sa PNP Iriga sa custodial facility. Mintas na inaaram ta pa po kung ano ang mangyayari ka. Bad riwal or dahil pagkaintindihan ng pamilya, baka magkaariglo na lang po. Ngunyan po kaya ang panahon ta, sobra bagang init kang panahon. Dapat po gayod, dahil kita madara, kan init kang panahon na dahil mag-init ang mga payo kan mga tao. Kaya dapat pasensya po. Tapos maayo man maraot na magpasensya, saka anti-stress ang dapat gibuhon. Iwas sa mga kariribukan. Yan. Magsadyos na pirming irayo ang mga tao sa mga katibaadan. As in kailangan. As in mairayo sa kagutuman. Alas 17 na po, nin pagkaaga. Ay, madali kung saan ang oras. Sa mga may kumpleanyo po, palayugan ko man kamo ning happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo Gabon.
may kapistahan, happy fiesta. Well, mga tugang, nag-uurusok bagaan na ano ni bumbuna ni Senador Bato de la Rosa. Mientras nag-iimbestigar sa iyang komite sa 990 kilong droga na nasamsam sa sarong sarhentong pulis sa Tondo, Manila. Kanakaaging Oktubre 2022. Dahil sa pangungulikta sa Hulidap na big time na may halong supply hali sa mga drug lord. Pagtambak nin kan mga ini asin pagbenta nin bultuhang droga. Dahil lugod mauruntok ang mga adik sa bisyo asin nagdadakol pasinda na mga nagtutulak na nag-promote ng droga sa mga adik. Asin si Sepa itong naulakitan pang nagiging adik. Kaya siya man talaga dahil makarala kaga asin dahil magkarala kaga ang dugo asin mag-urusok ang payo. Ano malipunan? Kung mismong mga pulis sa minsan general hanggang sa mga sarento, sinda pa po ang nagtatansaksyon. Kaya ba kung suba-suba nasa 6.7 billion kantidad po nin droga. Sa 990 kilos na gayon ng shabu. Kaya makarlakaga pamanggaray ang dugo mukha ini sa katotohanan nagpaparapagal at nagpupuruyat sa kapupugol sa paglakop kan droga sa mga hobinis asin iba pang namamanmaan. Pero ang ibang mga pulis po, bako man gabos na pulis tarantado asin lokotoy. May mga pulis pa manggiraray pong mga tultol. So mga raot nabantay asin katuwang mo, sinda pa mismo ang nagpapalakok kang kadimonyohan. Kaya unahon mo nakatatak sa mga mobile patrol asin nakabalandra sa laog kan na mga opisina. Kan mga pulis ang tataramon to serve and to protect the people. Pero kabaliktaran pala ang nangyayari. Kaya sabi kan ibang mga tao, bitayon ang mga ini. Digdi malinaw ang pag-intindi kung hanggang pwede ibalik ni General Senador Bato ang kastigong kagadanan. To serve and to protect the people. O yan ang pirming nakabugtak sa mga hipaturakan PNP. Pero may mga pasaway na nagkapirang miyembros po kang PNP. Saludo daw kita sa mga tultul na pulis. Sa totoo lang. Kaya ibalik na lang lugod sa Pilipinas ang kastigong kagadanan o bitay. Itong Republic Act 7659 na pwede nang maamyendaran man kutana. Dakol man ng mga senador ang gustong ibalik na kayo ang kastigong bitay sa Pilipinas.
Sa igwaman ibang senador, mga congressman na nagtutulod ka ni. Total, pinagtutugutan man po ini ka 1987 Constitution. Pagkakaigwan ng kastigong pagbitay. Kadakol kayong klaseng kastigong bitay. Electric chair, injection, ano pa, bitay. Sabi kang konstitusyon sa Artikulo 3, Bill of Rights, Section 1, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Nor shall any person be denied the equal protections of the law. Ang mga tataramon na terminong deprive, nangangahulugan po ining kan paghali. Pagtanggal o pagbawi kan life o buhay kan tao. Ang kondisyon lang, matawanan ng due process. Ang sistema na kandidato sa kastigong bitay na itong garo maagi siya sa higot na pag-imbestigar. Pagdangog kan sa iyang kaso sa korte, tsaka na lang siya bibitayon. Kung mapatunayan siyang mayong kadudadudang nagkasala sa bintang o sahot sa iya na ninkrimen na kari-karimarim. Araw kang ginigibo ka nagkapirang pulis iskalawag na nana-imbelto po sa 990 kilos na droga. Kasumpay po kani, nagpaparadakol daw po ang mga kaso manin rape o panlulugos sa mga kababaihan ta. Saka ginagadan pa ang biktima. Kaya siguradong may mga suspect digdi na bangag sa droga. Dahil sa kagigibuhan po kan mga lokotoy na ninja cop. Ang mga ninja cop sa mga tuga o ninja cop, dapat kastigon man sinda, nintodo para hindi dain na sinda. Pangarugan pa asin ibali naman ang mga ini. Asin ibali naman sa hindi itong mga rapist, addict, tulak ng droga, mga drug lord na na-imbulto kan na sinambit ng addiction sa droga o pagbabariwas po kan droga sa Pilipinas. Dahil na nawawara kaya ang droga sa Pilipinas, ano po? Oy, ang DSWD mga tugang, ragiri pa lang, ano, bago pang bagyo. May preparado na tulos po sindang mga, may preparado na tulos sindang mga food bank na ipapanao sa posibleng mga biktima kan inaapod na, raot kang panahon. Miski ang ibang politiko, ragiri pa sana, tartagiti pa sana, sige ng panao. Nin inaapod na mga relief goods or food packs. Ang DSWD, maorag tam mga nasa kahon. Mga kantidad man, mga 700 pesos na gayo ang ayuda. Pero dahil takay po ng ayuda, basta dahil kita bagyohon or tamaan nin malupit na bagyo. Mga G lang po kita. Uy, masuro sa club man daw ang nangyari sa 4 anyos, mayo ng buhay kan madukayan, gadan ang sarong 4 anyos na lalaki sa loob kang washing machine. Mga misis, mga mister.
Kung mabakal daw ka mong washing machine, itong day makalawagan mga aki nindot tabaka nakasabay sa pag-washing machine. Pag-washing nindot. Natigok, magadan, irakman. Duman niya nangyari sa Las Piñas. Bago na-discover, 2 aldaw na pala napigahanap kan sa iyang pamilya ang aking biktima. Kanahiling nag-aagnas na po ang lawas. Na-discover ang bangkay kanaki sa loob ng washing machine. Sarong kan sa iyang 15 anyos na tiyoon na pinagkatiwalaan kan pamilya na atamanon o bantayan ng aki ay pangyayaring tiyoon niyo. Kaya kung kung mabarakal daw ka mong washing machine, bako itong washing machine na pwedeng makalaog ang mga paslit na aki. Baka masuffocate or makabali sa pag-washing. Kawawa naman. Hindi nagtatalibong pati ang takurinte, nagdadara ka yan. Mga tugang na-discover kan mga polis ang 50 nung gayong mga bricks garo ginibong mga gapo, mga pinaalang pala na marijuana leaves na inabandona sa sarong tinampo sa barangay Bangad, Sintut, Tinglayan, Kalinga, kanakaaging Sabado. Malata sinabi ni Police Captain Rafi Manganip, Public Information Officer kang Kalinga Police Provincial Office, na kada sarong kwadrado ka ini yung marijuana, may gabat na sarong kilo na nakalaag po sa sako. Grabe ang mga mga transaksyon kan mga sa illegal man na marijuana. Pag naibariwas gulpi na naman ang mga paparaning na nagkakantidad pala ini sa 6.1 milyon pesos. Grabing dilin siya kan mga nasa likod kan transaksyon kan dawa marijuana, shabu, milyon-milyon ang urulay. Sana dahil na po ini, suluo na ini, or urulog na niyo sa dagat. Buyan mga tugang, kami ni Cha mahanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with
Certified Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa padagos na pag-asigura, naanpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons. Mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers. Nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina, pagparapahaluyon na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigtas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH.
Mga tugang, kasubago mga tugang, si Pading Dunhugo ang pig-interview man po ni Karundang Philip Barasina sa programa ni Sir Manding Sarion. Saka si COP na interview man ni Vanessa, i-replay ko daw po digdi sa kuyang programa. Ang intervista sa Inda. Si Karundang Manding. Good morning, Sir Manding, good morning. Good morning, Don. Kumusta? Malainita, nag-aapihat kita ng rehas na bakal. Ay, sus, bagay. Basta, anyway, dahil na kita magparasulan, anong man ang na kayaan nangyari? Sige daw, istoryahin daw. Well, actually kaya, nagbanding si pamilya ko, pamilya ng alum ko, my birthday, si ate kan hipag ko sa sarong resort. And duman pa lang kaya sa resort, pero may nagkaintindihan itong pamilya, itong agong sa tutulong kaya itong na-disgrasya kong nabadin ko. So, ako nag-aawat, ang kadaklan bago na nag-aawat, iyo po ang nagiging kalaban na lugod. Kami na nagburuntulan duman sa resort. Magkatapos, may nag-respond yung pulis, nagpasiring na ako dito sa police station para maglantar ko taan yung reklamo sa custody itong suspect na medyo burat. Kaya lang ka family matters man lang da, sabi kan mga ginagalangan ng PNP, pinapuli na to. Pag-una ni mga puli na duman, nainip pa nga ni nagalit dito sa police station. Around 6 o'clock itong suspect itong biktima. Kami nahuri ako, nakakutsi ako. Ngayon, nagtuloy naman kami din sa harong ni. Medyo inabutan kong tatagay-tagay itong mga kunyang ko, itong mga barkada ko duman, nakapagana nga kami ng manok. Sige, siya on duman man sa harong, tapos ang harong mo kaya sa kahampangan, harong man kaya itong hipag ko. Pag nila, nagkago na ng commotion, na ito pala, nag-abot ining biktimang ini, na bali, bilas ko na nga ini, bilas. May dala ng kutsilyo. Tapos, halabaw na kutsilyo, pero may tendensiyang mangulog naman, tapos may panugangan. So, nakadami ako ng commotion, may kutsilyo, nag-warning siya ako. Dua. Pagmahiling ko, paghula ko, mahandal lamang o makatakot, ako na ang ginagabuso. So, maya ko ng maginibo, kundi protektaran ko ang sabihin kita, ang kutsilyo, halabaon, delikado na akong abutin, kaya pinitok ko ng sarot, ang target ko puta sa paa. Kaya lang nagdadalagan siya, maybe. Pero, tinamaan sa may tagiliran. Ayun ito na. Ito na itong nangyari, pagtumba niya, nakalaog na siya, nakadapa na siya. So, ako pa ang mismo nag-subok dito sa pamilya ko na magpuntak sa polis. Kanya ako, may nadisgrasya ako, masuko kita. So, doon ako nagalit naman. Sinurinder ko, nagdapa ako, nag-agi ako sa proseso. Yun, sa ngayon, yaon ako dito sa kulungan. Ang self-defense lang po ako. Habo ko naman po ito yung mangyari ang mabiktima naman sa rong media ang nagadan o nasaksak. Mas maraot. Ginibo ko ang sa kuyang sabi niya ni instinct niya, protektaran ko man ang sabihin. Ako ang sasaksakon na. Ibig sabihin, self-defense na sa imong ginibo. Certainly. Kasi kung dahil mo man ito ginibo, ikaw madidisgrasya. Ay, akong sasaksakon na nga ni. Maranganin ng pasiguro man kita. Dahil pa man ako nagkakapulit naman sa harong, dara-dara ko man si gamit ko. Maranganin, natakon mayo ako ng gamit, tapos ako. Sasaksakon ako, agi ako patangon niya ng pinaglalamayan.
Kaya Ngunyan, amigong doon, ano po ang kuwan na nindo ngunyan? Ano na pinaka-disposition pang pamilya? naghahalap po ako kan inquest proceeding ka ng police. Naghahalap, maagi po ako sa proseso kung may maglantad na po ng kaso. Ibaad makabil ako. Yun ang po ang kunyan. Tamalaban man po ako. Very kunyan man po ako. Very confident akong malalabanan ko nito na self-defense po ang gilid ko naman. Mas isisay man sigurong tao sa halangan ng buhay niya. Bibibuhon man ko. Pero namamasok man niya ako sa araw kaya nangyari. Pero call of kunyan ito eh. Between life and death ito karoon ng manding. Oo nga eh. Oo nga. Nagagada po ng dispensa sa pamilya man kayo kung bilas po. And so, buhay man daya o sabihin siya yun. Buhay mo pala. Ikuyan yan. Sige, halatong taras na po, tabi ang proseso and then matutok po kami sa kasong iyan. Ano po? Salamat. Pasalamatan ko lang tabi. Karoon naman din ang pag-deriva sa media. Tamo dyan sa RTN, sa DWED. Gabos man nagpapaabot ng support kasi sa kuya. And gabos na lang na media sa naga na nagpaabot naman yung mga suporta. Mabalos nila lang. Sana. Dahil na mangyari ang mga sharing kainin insidente. Difícil. Difícil talaga makulong. So, kuya mayo kitang ibang maginibukadan kundi halatuntaan proseso and wish you the very best of the luck. Opo. Mabalos sir, mabalos. Opo, sige po. Kapilip? Alibawa, kuya Don, may bot ka ipaabot sa imong pamilya? Kung ano po ang bot mo subot na ipaabot sa imong pamilya? Sa pamilya ko sa Nabwa, si mama ko. Ma, sorry po nangyari yun sa kuya. Yan ang magsasabi ko man na medyo kunyan po call of kunyan po ini. Discretion kung baga sa kunyan mo ako man kaya ang madidiscretion. So pangun po ini and salamat na lang dahil po maghandal maray man ang tratamento sa kuya digdikan irigapin pasalamatan ko po ang COP ang gabos na police and then ang media. Salamat po. To God be the glory na lang tabi karon ng manding. Oo. Yan ang mamimimi po kita para sa mabindikar pang po sa imong side. Yes. Sige. Salamat. Okay. Kapilip? So, ini sabi karon ng manding na pagkikipag-ulan niya to sa dating pag-iribate dyan sa istasyon si amigong Don Hugo. Sabi niya ni kayan harap talaga kaya ng buhay kung minsan siyempre hindi dipinsa mo manantay mong sadiri. Halangan man magabot ka araw kaya ng mga bagay. Aligid sa Erika City Telephone. Bueno mga togang, amo po yan ang interview ni Paring Philip kay Paring Don Hugo. Nagalat na lang siya in inquest proceedings kung makapagplanchar ng kaso ang pamilya kang biktima o ang biktima, haatubangon niya po ang kaso. And then, ang ginibo niya, kaya na-disquido niyang nabadil ang biktima, ninulita self-defense ang sa iya pong naging disposisyon. Takong day, baka siya manda po ang lamayan kung dahil siya kung dahil niya na inutan ang biktima, ninulita may pugol pala na kutsilyo ang biktima. Bueno, nasa linya ko niyan si Karundang Philip. Philip, good morning. Come in. Salamat tabi Karundang Joy. Good morning sa maprang kabay niya to. Ngayon pagkaaga, pinagadadangog mo yan sa komisyon Inbank. Yan sa Sangguniang Panlungsod kan Iriga itong dapit baga sa pinagaplanchar na administrative case laban ki
Liga President Ariel Losenya. Talagang ana council kay ni ana abogado ni Liga President Ariel Losenya, yung mismo si dating konsyal attorney Nandinho. Tapos ito man na nagreklamo, nasaro pala na chieftain na babae ka na IPs, na abogada man, mali mismo sa National Commission on Indigenous People. Duman sa mga naging kaaputan ni dating konsyal attorney Nandinho bilang iyon nagtitindog na abogado ni Liga President Ariel Losenya diyan sa Sangguniang Panlungsod kan Irigaman niya na pagkaldaw doon aram kay itong chieftain na itong naistaranin niya ng daga titulado na nabakal na plan kay ni punong barangay Ariel Losenya kana San Nicolas. Kunyan man sasabi man kay itong chieftain na IPs na dahil niya aram itong portion kandaga na naiistaran niya na titulado sa kakon ikayan may sabiri. Akod mo yan pinagdadamang kabaga ka na M-Bank ka na Sangguniang Panlungsod kan Irigan sinambit ng kaso. Mismo nga na nag-preside si Vice Mayor Ujel Dimaywat. Halato na lang kung na kaabdan ka na sinambit ng pagkakasuspindi ki punong barangay Ariel Losenya bilang Liga President kana punong Liga kan mga barangay digdi sa siyudad kan Iriga. Uy, Lip. Oo, Lip. Oo. Saan man ang kadang tama ka itong nabadil ni Paring doon sa Banggi? Sa may harani palang duman sa sayang kargada. Harani duman sa sayang ikinabuhay. Bako man sa Tagiliran. Tagiliran. Bako, pero huro harani duman sa sayang ikinabuhay. Oo, pero harayo man sa spinal cord. Kung yan luminagbas kaya so bala. Sa may spinal cord, luminagbas. Di but sabihin, pira si tama. Sabi ni Paring doon, pero sa naman, so ipinutok niya. Okay. Sa si COP din rin na interview kung kung yan baga sa bago, hindi ko nakaulay ni Karandang Banit yung naghalat duman halawit ko ang pagparigos ni Police Lieutenant Colonel Ralph Desonoy na. Pero si biktima buhay. Buhay yan sabot sa Bicol Medical Center. Okay. Oo. Yan iriwal pala ng pamilya sa bilas man sana pala ni Paring doon baka maano na lang, urulay-ulayan na lang hanggang sa kumbaga sa maayos na lang ang problema. Oo, bako manay ba? Kunyan, kumbaga aksidente nangyari. Iyo mananggad. Self-defense man ang ginimo ni Paring doon. Dahil man uhuna ni Karandang doon na tutusukon siya. Yan sabi ni Karandang doon maging leksyon sa tuyang mga kababayan. Subala sa tuminama sa may atubangan kan ikinabuhay. Oo, sa taas kan ikinabuhay. Sa may pantog. Yes. Tapos luminagbas sa may likod. Pero dahil man na durog gayud so baka dahil man.
Ngayon yan, siyempre, nagpapaumay itong biktima. Sana din magparahaluan ng kontrobersiya at mayo man kolor politika. Mayo man, oo. Saka, sa loob kang pamilya man pala ninda to. Sabi nga ni Padingdon, nagparagastos pa nga ako, nagparakainom pa. Tulog niya sa napasala. Ay, amo. Mga nagharampangan po pala nito, duman sa masuso. Pero sa istorya ni Padingdon, duman pa sana pala, nagpasaway na kayo hanggang sa nagsuntukan na sindan dumaan. May dati na dahil pagkakairintindihan, may siya naguhuna na susundan pa siya duman sa harong nila dyan sa San Juan, hindi sila kaniriga. Iyo man ang gano'n. Pero kung dahil na sunod, kuta na, dahil ng problema. Kung di gusto niya man kutaan ng report niya na sa PNP na i-custodiya na muna so biktima kutaan na para at least kung na-custodiya kan PNP, di okay na Tranquilo na kuta, so biktima. Kaya lang, ang PNP ang sabi, tayo riwal pamilya, dawa dahil na ito pala, nagsunod pa naman sa may lugar niya sa Nawan. Naisog man. Si Padingdon nagdipinsa, manalangan man na may dipinsa na sa imong sadiri, tunarog na sa ng sitwasyon. Oo, nagdipinsa sa naman siya. Takunday siya man ang lalamayan. Kunday niya to ginibo. Tsaka maluwas man yun sa kumbaga examinasyon sa laboratorio kung nanuhan tunay na nangyari. So, katotohanan na pinagigibo niyan ka na scene of the crime operatives on Soko. Ayo. Bahala na ang korte ang desisyon kung ano ang gigibuhon ninda sa bagay ninyo. Alaton ka na lang ang magiging desisyon ka na korte kapit sa sinambit ng kaso. Iyo, yan sa ingkang kunyan. Kunyan nagali na ako sa City Hall. Sibot-sibot siya si Atty. Nonoy Waperinan, City Administrator. Igwa pala ng evaluation niya na pagkal daw sa City Hall itong manunod sa Cell of Good Local Governance. Baka mas man. Duman si Bukal Mulo Hernandez. Kano man tayaan si Bukal? May toyo ba dito kay Mayor Exiliba? Ito dati niyang kaibanan niyan si Mayor sa Junta Provincial. Nag-bisita man. Dahil ko lang ka-bisita itong saro, baka Bukal pa man to. Basta nabisto ko lang si Bukal Mulo Hernandez. Mayo ka pala na-interview dyan sa Sangguniang Panlonsod, Kasubago. Mayo ka, kunyan, sibot ka. Sagtod mo yan, dahil patapos itong administrative case na didiskusyonan pa itong dapit sa sinambit ng kaso na pinag-file si Liga President punong barangay Ariel Lopiña ka na barangay San Nicolas. Kunyan yan po, baka abuton pa itong alas 12. Iguang mga abogado na kumbaga yun nag-depensa sa Lambang Saro. Duman sa nagre-reklamo, saka duman sa pinagre-reklamo. Iyo. Sige. Ang kunyan duman, agang makusog na patan boses na yan dating provincial attorney nandun yun. Ayun. Piko kusuganan ng boses itong sa NCI, ting abogada. Tayo naman. Dahil mo may ara. Anapot ko sa nyo, yes or no? I-interpretar man kay itong saro. Ngayon, nagdadamog kan
lambang saro itong nagrereklamo saka itong pinagrereklamo. Iyang kaya palan, pag siyempre nagpatugdo ka ng harong sa dagang bako mong sadiri, tapos di paaram kung sa ikag sadiri, ay masakit man talaga yan. Saka, siyempre, yan akong problema na day aram ay itong chieftain na unisaya sa diri kan daga. Na nagluluwas naman ba, pigahapot siya. May mga nagluluwas na subot, sumay sa diri kan daga, mati ka naman na adapted. Tapos, nabakal ni punong barangay Ariel Lucena, ang daga, ay niya subot aram na ito pala na dagang naistaran niya dahil sa pinahali sa si punong barangay Ariel Lucena na. Siyempre, dapat may kagsadiri, dahil kayo nagpaaram sa kagsadiri, kaya pinahali. Nagluluwas naman na pero mayong pag-aram itong chieftain na aram niya. Pigahapot na. Yun lang. Aram nga rin niya kung siya na enot na may sadiri. Kung ang pagkabuhay kay itong may sadiri na pinag-adapt sa namang balan itong may sadiri. Nasa nakabot na duman sa tipunong barangay Ariel Lucena na binakalig sa apelyidong Asur. Ayun. Kumbaga, ito man na ano yan, tugang yatong itong bidipinsa siya na pero mayo siyang pag-aram na aram niya. Masakit man yan. Yan, difficile kaya kung minsan na aram man tapos nakapalingaw-lingaw sagi. Pinahali na ba yan siya? Napahamak niya man lugod dyan si ABC President to. Ilinga na yan. Ito pala, may iwanin mas may sadiri na kanaraskaran niyang daga. Yun na nga ni. Ay, pangyayari buhay. Kaya, oralawik paan, sabi nga ni Ken, cross-examination dengan sa naging tenant ni punong barangay Ariel Lucena. Okay, thank you. So, sabi karon ng Joyan, sa yung mga heras na informasyon, ang location ni naman si Philip Baracena, RPN, Radio Ronda. Salamat na maray karon ng Philip Baracena sa mga informasyon na sa emong ipinaabot. Ako magpaaram sa programa. Good morning kay Sister Angel Marisa Mendoza of Limaso. Good morning po sa lahat. Kumusta kasi? Si Maricel Rodel de los Santos also watching. Thank you. Si Ma'am Mary Paras also watching. Thank you so much, ma'am. Kumusta ka mo? Ma'am Mary, Ma'am Maricel, hermanang Marisa, kumusta ka mo? Sharing ma'am po. Sabi ni hermanang Monica, Marisa Mendoza, good morning kay Milando Liba, Mary Para, Susan Sarsuso Longares, Judosio Dori Landicho, Pasol Yutis, kay hermanang Maureen Medroso, kay hermanang Maroa Mendoza, Yasero of Japan, kay Ma'am Imelda Tumon, kay Bayang Ernesto Medroso, Orlando Medroso, James Medroso at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa programa. Thank you so much, sis. Ang pagbati galing sa iyo. Salamat sa pag-watching nyo at pakikinig. Si Ma'am Rosita Rumbaoneri also watching from Davao City. Salamat. Ako po layloy ng maparam sa technical kay kapartner ko digdi, si paring Cha Binaobra. Sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon. At yaon man dyan si Ricky Sagayap sa information. Sa transmitter site, Engineer Abilindon Toralio. Yaon man si Jimmy Gonzon sa tuyang Chief kan SG. Ini po si Joey Lim sa ngaran ni News Director Philip Baracena. Nagkaibanan to sa programa. Salamat kan sa Bagantabay. Standby na po kita sa mga